дар ахну изву агури аз азаб дидерд зигури лицури ҷаваб тува ургурасу дердери ачавай сумри суву алкури миҳбатти қиёра ишра ишури Кори Низ бахтавар ҷаниз дар ман қазмани ачаваи сумри сувуал қури явмашнаан узузну гурашуикан узукур абини қисмат учур ту аллаҳ учуд сабур явмашнаан узузну гурашуикан узукур абини қисмат учур ту аллаҳ учуд сабур ту аллаҳ учуд сабур израғахну раҳаткас гунирғача заргну хилар изхабас низ муҳбат мувган абин из юкшад абқну заван муи зумриз бахтнанкад муҳбатти қира ишра ишури ғили суза овора қиған гури бахтавар ҷаниз дар ман қазмани ғафун ваи сумри зувуал қури явмашнаан узузнур гурашуикан узукур абин қисмат учуқур ту аллаҳ учуд сабур явмашнаан узузнур гурашуикан узукур абини қисмат учур ту аллаҳ учуд сабур явмашнаан узузнур гурашуикан узукур абини қисмат учур ту аллаҳ учуд сабур явмашнаан узузнур гурашуикан узукур абини қисмат учур ту аллаҳ учуд сабур ту аллаҳ учуд сабур